Kekencengan gua samin jalannya, jalan. Mana licin itu? Pantat gua kesakit, darah. Iya. Unar sebutannya tempat tinggal di geruduk. Kalau tampak di dalam beduk, kalau dekat pasti saya bantu. Jam 3 tuan rumah ngeluarin nasi uduk. Ya, sebelum kawan samper ke tempat rumah tangga si Bunder, pat berpat gerakin punya pendapat. Siapa yang bakal datang? Aja. Nih kalau nggak salah rumah si Bunda. Masa gua assalamualaikum, percuma gua assalamualaikum ke orang Jawa. Ketoprak, keplek, ya di sini nih.